sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos na mga parantabay kan tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Webes na naman tabi ngunyan, magsarabay-sabay naman kita sa laog ni sarong oras. Nanganing mag-orestorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Sino po ang sendong amigo sa radyo? Edwin Taralda po. Ang programang ini ito sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon tudi Capital District Albay, Legazpi, Daraga, Camalig, Rapo-Rapo, and Manito. And syempre sa 1st District, Tiwi, Malinao, Tabaco City, Malalipot, Santo Domingo, and Bacacay. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Owas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. Maray na hapon sa mga parantabay ta sa paagi kan YouTube, Instagram, Traditional Radio, DCGB News Online, DCGB App, and iba pang social media application. Kami po nagdalaom na kamuna sa maray na kamugtakan ngunyan. Arayo sa anuman na kamatian. Sa lado technical, si Nemes Flora. Si Jerome Martinez sa IT. Si SML sa Production Department. Kaya relax lang kamo dyan, steady lang kamo dyan. Maray na hapon pala kay Randolph ano apelido kay niyo? Nalingawang kulugod.
At nagilingan pa siya na kami kasubago. So, taga dyan sa San Francisco. Aling awang ko sa apelyido ni Randolph. And siyempre sa King of the Mountain, si King Reginaldo, at ang King of the Mountain, yaong kabagay sa bangker. Hindi man mapaunod si King na Abuedo dyan sa Barangay 2. Di man ay Mila Cap, kan Barangay 2, Marinapon, Mantabi, and all the rest na naka-tune in ngunyan sa tuyang programa. Pati na dyan sa Catanduanes, Happy Island, Marinapon, Tabi, Sendo. And siyempre sa iba pa, pati here and abroad, Marina Hapon, Tabi. Mga nakatutok man sa Facebook. Ang sa kuya pala na number, Tabi, is 0949-983-6242. Ano? Para sa mga muya mag-text, iyo po ang number ko, 0949-983-6242. Iyo? Okay? Sige. Tanganing, siya iba nag-aarapot. Anong yan numero mo? Nadali ako ni classmate. Gurang ka na kaya. Lingaw mo na so apelido kang pigbabati mo. Daseco palan, Daseco. Randolph Daseco na rumduman ko manggararay. Marinapon sa imo, Tabi, classmate Manny Navera dyan sa Barangay 2. Yan. More than 20 years na ang sa iyang negosyo. Day nag-uubas. Still strong. And anong ngarang kayo ni? Potable na maray ang tubig sa iya. Bako siya sa sa water district. Sa diri siyang Bobon. Dahil nag-uubas. Sabi man ni Kap Kuing, pirmi ka na sana kaya FB, sige mo post. Kaya nalingawan na number mo. Emeritus na, vintage pa. Karay na noy dyan noy. Pigo para tugaan mo siya na kumakapi kita, dahil man nangyayari. Higisan ang post mo kung saan ka naglantuag. Kapkuing, pagkaraya ba yan noy? Pagtaga-imbitari mo daw kami, Tabi. Ikana sa napirmian maray. Ayo, okay. Sige. Bueno. Ang ngarang kayo ni. Ayo. Okay. So, diretso po katakan sa tuyang ano arin napigsasabi mo? Puro maso na mga nuarin. Nuarin nga ni. Okay. Sige. Duang simana pa mga tugang. Bako ining maabot na Lunes. The following Monday, yun po ang ikaduwang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Iyo, ikadua yan. Ngunyan, what do we expect, mga tugang,
sa magiging SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Ang sabi niya, it will take mga an hour to summarize the achievement, plans and programs of his administration. Ano na ginibo kan sa tuyong presidente kan mga nakaaging taon? And ano ang mga plano o programa in the coming years? Iyan ang agenda ni BBM sa iyang SONA. Sabi nga ni, for the first time, mapapano ang plenaryo, ang session hall kan Kongreso. Ta joint session tabi ini mga tugang. Kada SONA kan presidente, joint session iyan, between Senate and House of Representative. Maili mo kan sa gallery, paano iyan? Magsala nga ni, so iba dahil na makalaog, so mga imbitado sa nananggad, an tatawan ki tukawan sa plenaryo. Duman sa gallery, kan Kamara de Representantes. Ta duman sa ibaba, yaon duman sa mga congressman, buda sa mga senador. Mga senador sa enutan, sa mga congressman sa likod. Para yan na congressman, 1,200, 24 ang senador. Inda ko lang kung si Senador Sani Angara mag-attender pa. Siya baga, appointed as Education Secretary. So most likely, ma-attender pa siya as Senator. Ano? So anong pigdalauman kan publiko sa SONA? Aside kaining problema sa inflation, na namamatian tang maray, ano? Presyo kan bagas, presyo kan mga barakalon, and iba pa. May ang presidente, igo ang kipigapod na pre-SONA. Duman siya na sa Malacanang. Exclusive siya na yan. Uni nga yan magiging statement. Ano? So, yaw na andyan. Manangod sa salud, sa infra, sa agriculture, sa edukasyon, etc. Pero ang dangog ko, ang tatawan nin doon kan presidente, iyo po ang issue sa West Philippine Sea na nagiinit ang tensyon ngunyan. Ano ang magiging stand kan gobyerno dyan sa isyung iyan? And only the president ang pwede magtaram kung ano. Piranang bisis na kita nagpapaabot ng diplomatic protest. Sagkod siya na, noted siya ng noted. Noted siya na pirmi. Pigpaparabuli kita kan China. So, it is high time for the present administration to issue a statement regarding that matter. Iyan ang dadungugunta pag-abot kan SONA ni Marcos sa July 22. Usually, minaabot ang presidente mga araw kaning oras .
So, kung alimbawa alas 4, mga alas 5, tapos na ang suna kan presidente. Diyan tamadadangog. Bata, grabe ngunyan ang protocol. Sa Kongreso. Dapat naka Filipiniana or barong an madurumanta. Minsan, so na mga tugang, nagiging iyan garong passion show. Passion show. Pag-agi mo naman sa red carpet, pag-arayunan ng mga bado. Maglalaki, magbabae, magbisita o ano pa man, pag-arayunan ng kibado, may kanya-kanyang iyan na designer. Pagpasok mo naman sa red carpet, yan. Okay. So, ilingon tatabi, ilingon takon mangyayari. Pag-abot kan oras. Ano ini? Okay. Okay. So, iyan mga tugang ang expected na mangyayari pag-abot kan State of the Nation Address. And of course, ini patabi. Ini pang issue sa alleged Chinese invasion. Chinese invasion. Na dakulo baga ki mga nagpakalaog digding mga Chinese national and nagpaparehistro as as Filipino citizen. Take the case of Alice Guo. Baka igwa pa duman sa Davao. Baka matawan man ini ki atensyon kan sa tuyang gobyerno. So, iliunta na sana pag-abot kan aldaw kung ano mananggad na ang magiging sitwasyon digdi po sa tuyang nasyon. Di man pwede na basta na sana kita basta na sana kita para mutitihon kan ibang nasyon. Di man baga pwede mabuot ang na Pilipinas. Pero di man kay puwan na para arugo na siya na kaayan. Tamiling saday kitang nasyon, di man nga matumang ang Pilipinas. Di sa kundae. Di man talaga. Tano man itutumang ta? Bako? No di, sabi baga, maski sadit, pag naiipit, sigurado makirad man. Abot naman mangyari yan. Garo pagpaprovokar siya na kan ibang nasyon, kan China, na maprovokar nga ang Pilipinas. Yan yung mapuunan ang iriwal. Yan, kaya pigbubuli kita. So, yan tabi ang expected na mangyayari pag-abot kan State of the Nation Address.
27 minutos makalampas an alas 4 ni na pagkapon taod-taod may bisita ako. Na bako man actually bisita ini taga-digdi ini. Para orago na duman sa Australia ini. Kan word oragon, bako man mura yan. Superlative siya na kan matibay. Taod-taod ta, una ko nga ni, nagbalik na ni Duman, may nawalat kayo digdi, kaya uminuli girare digdi sa Albay, tataga-digdi man talaga ini, para aloy nang nag-start Duman. Pero believe ako digdi, pirang taon na ini, pirang dekada ni Duman sa ibang nasyon, antaramon ka ni, piho mang gararay, ligas pinyo mang gilayon. Taon-taon siya napagkatapos ka ni. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso pinapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Bueno, mga tugang diretso pagkatakan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon na ini. Kung kita ki special feature ngunya na pagkahapon. Kaso primerong pag-abot kayo ni Digdi, minabot tigi late, di tapos sa programa. Dahil nalawo sa muyang uron-uron. Pero ngunyan for sure, sigurado na ini. Sabi ko nga nagkasubago, aloy ini yung taga-digi talaga ini. Adigay nagdakula, tapos sa pamilya nag-migrate sa Australia, duman siya napirme for so long a time, siguro more than mga 40 years gayod. Then, pero believe ako, taday pa man nalilingawan ka ini. So, ginikanan niya. Yung nagpa-picture pa naman sa yan ang dating pig-istar nila dyan sa Ampangkan Aleko. Then na naman sa avocado. Wara na. Susapa naman, mamarana. Yan. Okay. Yan. Ngunyan, muya ko ini makauron personal. Tanganing masabutan ta sa mga kumbaga, kan panahon na yaon sa didigdi. And sa pagbalik niya digdi, ano ang mga pagbabago na naili niya digdi sa tuya? O yan, siguro maili mo dyan so pagbabago. Babaguan na so hardin dyan.
Dati-dati diyan kita nagturo tarambling kan mga panahon. Ngunyan, kinodal na ta, babagon nga, ibabalik sa dati. Okay. Ang gustong sabihin ko tabi, ngunyan, mga tugang, bako man ni bago, bako man ni bisita actually, tatagadigdingan si Mr. Eugene Romano Benitez. Uy. Yan, kumpleto yan. Yes. Ini po, tugang ini kan classmate mi, si Jose, na aluyono naman sa Australia, dahil na nag-uli digdi, maray pa ini si Eugenio, nagtaga-uli lamang digdi sa tuya. Ano? So, Mr. Benitez, maray na pong tabi sa imo, and welcome back to Legazpi. Yugo may pangyayari. Ikuro ko niya mga kalumota, di nailing. Yan. Oh, sus. Sumailing lamang. Oh. Magkalo ka manggararay. Magkalo ka manggararay. Oh. Yes. Yan. Oh. Yeah. Yan yung mailing show. Ay, din pala yung camera. Yan. Okay. Oh, yan. Yes. Okay. Okay. Marahay na hapon po. Yan. Marahay na hapon sa Gabos at dakulang pasalamat na imbiter naman kita digriyo na pasalamat kan mga sa tuyang mga tugang kung paano ninda ako pinadakula, pinadaba digdiyo kan ako nagdadakula, pero dahil pa kita nakakalingaw kan pagbikol. Yeah. I've been living in Australia for 40 years, as you said. Good mo yan. But matibay kita magbikol, matibay kita magtagalog. Sa English, dahil man ka mapupuruton sa kuya. Aram yung mga tugang, kung host ini naman sa Australia, ang kasarabay ka niyo, mga Pinoy celebrities, Bina Morales, Isus. kung sisay pang mga Lajaya, Belay, Martin Rivera. Yan, yun yan host duman. Uyugod mo yan. Host kan Miss Philippines, Australia. Uyugod mo. Siya pa. Yes. Kaya, grabe na kanyan kung si experience siya pa sana, dugay na kita digdi. Ay mo ya mo gayo Jin na batyo ko na sa mga pamilya mo duman sa Australia ta. Sigurado ako nakatune in itong Malamang. Jo, uni na naman baga ako, budal-budal na naman digdi. Kamu man sanday da tao magbikol, karamul na kamo, makaira kamo, pangadji ko kamo, nang dila nindo, magtao pa magbikol, dahil mampalan. So mga tugang ko na nasa Australia Gabos, aniyon man sana ako sa Bicol, ikaduwang beses kong pagbabalik din niyo. Aniyon baga kamayo. Buminalik ako, kuyan, naputol sa bakasyon ko. Dapat, supposed to be 7 days sa bakasyon ko. Nagibong 5 aldaw. Igwa pala na ako kompromiso kan Miss Universe Philippines 2024. Ngunyan, dahil nabitin ako, mabalik giraya ako. Kinumpleto ko. Ayan. Yes. Okay. So, after katong pagdigdi mo kan Mayo, sabi mo baga malibot ka somewhere else sa gusto Yes. anoan. Yes. Dakulo na kung naikot. Nangyari man ang gano'n. Correct. Yeah. So far, sa bakasyon kong iniyo, within 3 months, I've been to AK, I've been to Narvacan in Ilocos Sur, I've been to Vigan, Ilocos Sur, Baguio, pababa naman, nag-El Nido, nag-Coron ako, in Palawan. Tapos nag-Iloilo ako. Pagkatapos, buminaba ako. Dahil ko aram, nakaamtos pala na ako sa Mindanao, sa South Cotabato. Ito pala ako sa Jensan. Una, kumadaman ka sa Siargao. Ito, nag-Siargao pa ako. Nagduwang aldaw sa Siargao, buda nagduman man ako sa Davao. Pero, papulok-pulok sana ako sa Manila. Itong mga diris ko boy pa man ako, maira ka man. 61 years old, but, I love to dance, I love music. Dahil mo narareparo, Jin. Yes. Na you are that young. Oh, thank you. Iyo. Wow. Inailing mo baga sa itsura. Iyo baga, kaya, pirang taong ka na, if you don't mind me asking, I'm 61, ika 63 siguro. Running, nagdadalagan pa, madasmag ka na sana. Pero, pag sabi daanin da, pag nagtaning da kita, ikadang gari ka na aso, nagtubong sa bunyag.
Considering the fact that our differences in age is just merely 2 years old, Oo. you know. Kuyan, ako pa masayahin na tao. Yeah. That's the secret, you know. Dapat. The problems, they come and go. Problema. Iyo. Okay. Ang problema yaon sana. Okay. Pero, kay puan, dahil mo dubdibo ng problema. Ayan. Pagsubok yan, aram kang tao, aram na may problema ka, ibig sabihin buhay ka pa. Correct. Dali Okay. makitawong na yung problema. Correct. So, kaya, ulok-ulok sa nampan. Yan. That is the right term. Yes. Maski kay ito pa, Yes. yaong kapadigdi, Yes. akin pa kita. Yes. Iyo yan pirmi antaramon. Correct. Ulok-ulok. Ulok-ulok sa naampay. Yan. You know. Laughter is the best. Medicine. Yeah. Correct. Yeah. Pero grabe, sa speaking ng pagbabago, to be very honest, hindi ako nahiling na pagbago talagang maray. Digdi? Yes. Aram ko pa sa mga dudumanong ko without escort, without guides, without ano. Aram ko kung saan na kumakanan dyan, aram ko makaliwa, ini arong ini ko yan, arong ni ano. We're talking about like over 50 years ago. Aram ko pa. Kunbaga, mga changes digdi sa inalian mo, kunbaga, di kang na notisya na ngaya, dati nga ni araw kayo ni Ay, dakol obviously. Na ini dati, so tindahan ini ni Cha Suling, Yan. na parasang tigwar. O nga na, computer na. Yan. But the thing was, aram ko pa na ang kung masay na ko. Iyo. Aram ko pa, ang Dahil change. mga digi sa urban area, Yes. haros di mga yan ang the same mga streets The same pa rin sa mga street. unless na kaduman sa ibang lugar. Correct. Dumana nagkaigo Yeah. mga bagong mga tinampo or May mga bagong tinampo. Aram ko pa. Pero, yung big change na nailing ko, yung dati bagang basketballan tang Locsin Park dati. no more. Yun na, dara. Dahil naman ito. Tapos gusto ko magturo-tumbling sa Hardin. sardin. Kinudal na naman na, iguana naman na. Actually, ngunyan pa sa niya na bulan, Oh, okay. for i-restore. Okay. Kaya ito, naramduman mo kaya ito kan saraday pa kita. Pag Yes. alita sa eskwelahan, Yes. matarambay kita dyan sa hardin na Correct. pinakod. Yes. Iyan, flat bagayan. Correct. Ikaw ba sa radit na burulod-bulod nga yan na dekorasyon? Oo. Yes. Tapos pano ki palibot ki mga talisay or mga pine tree. Correct. Yes. Sa tahaw may fountain. Correct. Yes. Pero nabago ito, pig-elevate. Oh. Natay nilibate natin sa mga tao, nagsaradit na, naging munghan. Dahil sa ibabaw kay toong pig-elevate na part sa tahaw, Yes. may apat na fountain. Oh, apat. Oh. Pero, di naman nag-function. Oh. Nagkararaot na. Oh. Okay. Tapos, erarom ka to, ginibo ki mga opisina. Okay. Oh, sa Iraro may opisina. Duman sa library ka ito. Oh. Kaya ito ba yung library? Sa library, Kanto? sa may kanto. Yes. Sa may saod. Yes, Oh. yes. Sa may saod. Yeah. Yan. Binalyo na dyan. Okay. Tapos, may mga dit na yun ang pagbabago. Yes. And ngunyan, i-restore na naman. Ibabalik naman sa dating Oh. flat. Flat. Oh. Kapag nagsawa naman, i-restore naman sa bago. Paano may mga maawot baga kan mga panahon. Correct. Yes, yes. Lalo pag nag-uran bagaw, i-slide ka sa katahawan. Yan. Tapos pag nagutom-gutom, may landag ng mais. Yan. Naman saibong. Saibong. Oh. Oh. Yan. Yeah, tas, Kaya pagbalik mo ni Mangalas ka, na nakukudal na sa park. iyon ako dala ko, bata gusto ko magturo-tumbling niya ako. Napod kan keto kan pa nun, bako man pinyaran the park. Yes, bako man. Hardin talaga. Hardin talaga. Bako. Yes. So hardin. Pwede kang mag-walking. Correct. Correct. Lalo na pagkatapos magsirimba. Yan. Yan. Maaduman kahit tama, bakal nga kita kayo lamang naman eh. Yan. Yan. Pero kahit itong panahon, so kahit itong panahon bagao, aram tabistado ta mga kataning ta, kunsisay. Iyo. Pwede kitang magtuktok sana sa ibong, makiagad kitubig. Okay, may kung
pagkano rin kidit na asin? Nga, pwede tawing date na asin. Oo. Kahit to dahil man ang mga electric na fence. Oo. Ang kudal ta sa na kahit to gumamila. Muda, bala. Yan, niyo sa daw. Kaya pag nagiriwal, sa kataid ta, aram tam, pig-iwara, iriwalan. Kaya ito man pa ng mga marites na kita pa. Paano nga yan? Binulot mo nga yung taldok na nailing ko nga, Yes. ginamit mo nga yung panggatong. No, binulnot mo nga yao. Mahira ka man nga. Dahil pa nga so, sweldo nga yan ni papa mo. Iyon na nga yao. Dahil nga yata, pag naluto na nga sa gulay na kalunggay, Tabuan ta ka na. tabuan ta ka na sana. O dahil ka na sa paribog, pasensya na. Iyon na. Ngunyan, karasuhan na yan. Ikakaso ka. Okay. Pagayunan. But, I love it. I love to be in Bicol again. I love Okay, Albay. Gin Tabi, for more than, sabihin tanong 4 decades, yaong ka Yeah. sa Australia, Sydney. Sydney. Yes. Ano yung para giribo mo duman? Trabaho. Ay, iyan na pag-host na yan. Aba ko man, ano man sana yan? Sideline na yan. Sideline entertainment man sana yan, entertainment. But I work for Google, Australia. I see. Yes. So, nasa sales ako kang Google Australia. Tapos, pag a few hours later, nasa public office ako ng Department of Housing. Tapos, ang ginibo ko niyan, gusto ko mag-happy-happy. You know? Ang ginibo ko, nag-resign ako sa gabos na trabaho. Oh, yo. Yeah, I resigned. Ang gusto ko, magkahiriling, magkadruman sa mga lugar na dahil ko pa nagkaka-arantos. Ayan. Dahil ko magharabot. Urawang... Urawang, nakakahiro makasuka pa. pa ako, nakakahiling pa ako. Dakulong baga akong hilang, aram mo yun. I had multiple stroke, 5 stroke. Dahil hindi ako makapaniwala, nabuhay pa ako. Nag-aneurysm ako, buhay na naman. Nabiktima ako kay home invasion, buhay na naman. Naligis ako kay auto, pinurot ako sa iraram ka na auto, buhay na naman. Good mo yan. Dahil ko aram ko anong mission ko talaga. So, habang... Kung sabi yung kaya, bako pa, Bako pa oras, Kay puan ka pa digdi. Kaipuan pa da. Kaya pigaanap ko talaga kung anong mission ko. So, gabos na gusto kong mahabot, nagkaharabot ko na. Gusto kong duman sa Bisaya, Mindanao. Kahit yung panahon ba, pag sinabing taga Mindanao, makatakot. Adi, Pero ngunyan, Pero ngunyan. paglibot mo sa iba-ibang mga lugar, yes. kumusta ang experience mo, Tabi? Yeah, marayon, as I said, ang mga changes naman sa mga roads ninda, mga maiwason. Correct. Mga maiwason. Tapos digdio, 2 lanes. Gari ba ganawa Ikaw lahat na magkita ki 4 lanes. sa inang 4 lanes digdio. Yung baga, nag-widening baga. Nagpasursugon pala na ko sa hapon. Ayan. Maiwas ang tinampo Maiwas o tinampo. Maiwas o tinampo. Hali ako kahapon sa Irosen. Hot spring ako doon at the foot of Mount Bulusan, you know. Magayunan sa San tubig. Binon? Yes. Tapos, nagbuntog ako duman sa 42 degrees na tubig. Tapos, naminod so, mga bitis ko, dahil ko aram, nakabuntog pa pala duman, nagbrakbak, baga sa kulit. Naluto. Naluto daw. Sabi ko, daw niya ako, ang patista, green ni pili. So, Pero, Jean, Yes. I just don't know kung nakapasyar ka na dyan sa may bukid. Ikaw dyan ki 4 lanes, pigapod na Duterte Highway. Okay. Boda so circumferential road. Okay. Yaon dyan. Pwede na mag-agi. Pwede na. Oh, sige, round mo ako duman. Oo. Yeah, May waso ng tinang 4 lanes talaga. 4 lanes. Pero, How many kilometers yan? alawig na iyahan, alawig na. Sagod na parting Santo Domingo. Oh. And Daraga. Yeah. Ayan. Yes. Pagkabanggi, may mga ilaw dyan, solar sa naugaring. Okay. Pero yaon ka na sa 6 kilometers. Oh, wow. Danger zone. Yes, okay. Tangad mo na talaga ang bukid. Yes. Pag yun Okay.
Ano sige, mapadara kita, gusto kong mailing tabi. Ayo, maski Pero naman sa pasursugon, matibay. Gayon. maiwas talaga naman. Maiwas, oo. Kung sinadigdi sa may putyaw siguro, Putyaw. o boundary kan Albay and Sorsogon, Yes. maiwasan ng tinampo dyan. Yes. Okay. Yes. Sagudan duman sa inutan pa, Yeah. ta pigparaway din ninda so tinampo. Okay. Digdi sa tuya, digdi sa urban area, di na makapaiwas ta Wala na talaga. dakulo na mararabasa ng Correct. harong. Yes, mga harong, mga sari-sari, turntya suling. Oo, dahil na. Maski yeah. sa mga interior, dahil ka naman makapaway din. Yung ano, Pero araw mo, ka nag-aagi ako sa Rizal Street. You know, yung tangod bagad yung kan katedral. Mga memories ko, I was there kan nagbubuk-buk sindakan semento. Kan Rizal Street. So, pigibo na bagang semento. aha, concreting na. Ping-concreting, I was there. Oh. Nahiling ko talaga. Kaya, grabe sa hambog ko. Kuya na yan, na Rizal Street na yan. Ako ka nahiling ko sa mga sa mga workers, mga construction workers, mga engineers. Akiyon pa ako kayan. Mga siguro mga 5-6 years old ako. Kaya naramdaman ko. Oo. Saka ito baga, ano pa digi ang tinampo, yan ang aspalto pa sa Aspalto. So, pag mainito, nagkakaturunaw man, tapos nagralakaw kita, so Spartan tang mga chinilas, nagdudurukot duman ang makasusupo. Totoo, yeah. E di, magabato na. magabato, dalagang kita, wala na pala, nadukot na so, sapatos na duman, you know, araw ka itong panahon. But we were happy. We were very happy then, you know, and we never had any issues, we never had problems. Dahil pa kayo yung mga gadget, Dahil pa lamang. dahil pa lamang kayo or internet. Pero, maski dahil ta aram na may mga alarm clock kita ka itong mga gadget, aram ta na si Edwin Peralta, maliko dyan, alas 4:30, dyan sa may tinampuan maagi. Yung mananggad si Edwin, maaging 4:30 mananggad. Pag retira na kayo ito, Yeah, dahil pakisuro CCTV ka ito. dahil pa. Dahil pa. Shortcut kayo ito. Pag ali naman sa Bagong Bayan, minagi sa Saod, Iyo. pasiring naman sa may Alayko, Yes. maluwas sige sa may Caradileos, Yes. Binsons na baga. Binso na ito na kami. Lagapak na kami. Mahiling mo na sa avocado. Yan. Sulangka. Isus, batag naman sa likodan. Sumuro kidato. Igwapang muro kidato. Kaya ito kaming tanom. Di malaso ng muro na dato na yun. Tawing nagbubunga, minabagyo. Dahil ako nakailan kayo ngunyan. Igwang muro kidato. Bakong aram ang muro kidato. Batag. Batag. Dahil naman kayo ngunyan. Pag nagbubunga yun, pag mag-harvest na kami, minabagyo. Di malas. Di malas, pinalod-palod, bagat ni Papa, bagyo manggila yun. Hindi pungal. But I love the good old days, the good old years. And So, sobrang na-miss mo so hometown mo. yes, kaya nga ni baga kan Sabado, nag-upload ako ka instant reunion kan mga kaklase ko, sila Arthur Marco, Marites Tagle, Salvi Hinco, Edna Escote, Edita Musa, Jesse Baldon, tapos may karawa ko. May saro duman na babae. Dahil ko talaga matandaan kung sisay siya. Paradalagan siya ngaya, Jin ngaya, kan 50 years na kita nahiling, pero bistado ta ka ngayon, tatandaan ta ka pakimaray. At niya ako, sisay ka. Ako ngaya si, Ay, kaya, at dahil ta kanya ako matandaan kung sisay ka, siguro niya ako, nasa row 6 ka. Prantro ka mo, prantro. Permi kami section 1. Kaya prantro ka mo. Prantro kami permi. Nya ako, ang kataid mo siguro sa row 6, trash can. Kinudot-kudot ako. Una ko tartampawan ako, prangarak nga. Nairak ako tipo. Baka man sa likod na siya, ano? Iyo, nasa ron. Arani na sa Lanob. Arani sa lanob, arani sa buknot. So, pang kuyang baga, pang palis kan. Subunot. Subunot, yeah, subunot. Yan, so lampaso. Ang kataid niya, duman lampaso, kaya Daspan. Eco Floor Wax. Natandaan mo kayo ito sa Eco Floor Wax? Tanda ko pa yan. O kaya samud. Yun niya ako. Sige, daita ka niya ako matandaan. Kaya niya ako, siguro malamang patal ka.
Ngarangan. Pero karaw-karaw ko lang. Kupo-kupo ako. Pero mga maugmahon kami, nagirilingan kami ng mga dati kong kaklase. Ayo. Yeah, maugmahon talaga ni Maray. Priceless. Ang Okay. kaugma na naranasan ko. Ano nga, nang Bicol ka naranasan kan sa kuyang Namatian mo? namatian ko. Ang kaugmahan, grabe, ladaw-ladaw, kinin Maray. Okay. Ta- Jin Tabi, sa pag-stay mo naman sa ibang nasyon, Yes. as compared digdi sa Pilipinas, Yes. ta sabi, ngaya, marayon nga ang pagkabuhay naman sa ibang nasyon, sa Australia, as compared digdi. Kaya, dakol na mga Pinoy ang na-encourage na mag-abroad Oh, okay. magayon ngayon naman, maray ngayaan, napasweldo, may mga benefits, etc., Yes. etc. Yes. Is it true? It's true na maray ang pagkabuhay sa Australia. Okay. Pero isipon nindo na ang barakalo naman, masweldo kang dakulang Australian dollar. Ang panggastos mo, Australian dollar ba kung peso? Yeah. Okay? So, kung masweldo ka say, sa sarong simana, $1,000 kunyari ang sweldo mo. Ang gasto mo ka, Roal daw, mababa na ang $100. So, pirano sa nantada? $900. Okay. So, sa sarong simana, siguro, ang sobra mo sa ng kwarta, mga $200. Yun ang damutan mo. Tadakulong ka naman nababayadan. So, mortgage baga ka na rong mo. So, telepono mo, so internet mo, so pagkaon mo, so panggasolina mo, so pambayad mo sa araw ka ini, sa pambayad ka na araw kaan. Wakwak ang bulsa mo mananggad. So, high standard and... Very high standard in living in Australia. And so one of the most expensive cities in the world is Sydney. Tawan na example kung nata ka kung gaano ka mahal. Kasi sarong pakiting sigarilyo. Sarong pakiting sigarilyo digdio sa Indo, sa Pilipinas, a packet of say Marlboro na cigarette. 150 pesos. Yan. Average price. 150 pesos. Or pigapunta na a little over $3. $3. Sa Australia, sarong pakiteng Marlboro. Marlboro ba o Marlboro? How do you say it? Oh. Marlboro. Basta, $45. $45. One packet of 20. So, 1,650 pesos ang sarong pakiting sigarilyo kung i-convert mo sa peso. Ngunyan, garibagaw, kabangan sakong bagas naan. Sarong sako na nga O, sarong sakong iyo. So, ang pambakal duman na sigarilyo na $45, ang sarong pakete, kung i-convert mo sa peso, pambakal mo na ang kisarong sakong bagas. Makukonsume mo na yan. Makukonsume mo na. Sabi unta ng 1 month. Correct. Araw kang kamahal. Ang mga pagkaon sa Australia, gabos mahal. Pero presko gabos mahal. Maray man. Maray. And then, so tax duman, halangkawon ang tax. Tama-tama king, pigkukuha kang gobyerno duman, for every say $1 na income mo, pigkukuha kang gobyerno 32 cents on average. So matatada na sa say mo, a little over 68 cents. Sa $1. Yun na sa panggasto mo. Pero, so pigkukuha kang gobyerno sa imo, okay, so tax, nama makarayman. Ta, pigpapalinig kan tinampo, pigpapagayong kan tilampo, pigtataranuman ang magayunon. But the most important thing is that kung maghilang ka man, libre ka, boss. Ayan ang Libre ka, boss. At akiyon ko sa puso, magpa-heart transplant ka, brain transplant ka, nose transplant, eye transplant, ear transplant. Kung anong hilang, libre ka, boss. Okay. Pati mga medisina, may mga discounted ang mga prices yan. Pag nasa ospital ka, libre ka, boss. Pwede ka pa magpili ki-nurse. Kung sisay na mag-apiyap, marawt yan na salita di, mag-apiyap. Makakapot man siya na sa imo. Makakapot man sa imo. Tanganing maray katulong. Yan. Ugar, Minsan baga, yes. Nakakaray talaga kung maray man ang Nagkakapot-kapot sa imo. Oo. Iyo, ugaring, minabago ang blood pressure.
Pa siyempre, sa blood pressure, pag kikaputang kakim magayon na nurse, suridin kang pulso mo, iba na. Minakaskaso. Minakaskaso, minalabad-labad bako o kaya so kay ko ako sa nasugari mga pandoki agta tanganing. Siyempre para rin. So, apera ka yan, ini mga senior ta duman, Yes. do they have also social pension? Correct, yes. So, habang nagtatrabaho ka duman, sa abo sa gusto mo, may pigko ko ang every sahod mo sa gobyerno. Kasi $100 na sana every week. Ano yan, talagang mandatory yan? Mandatory ka kuwaunan sa imo. Oo. Dadamuton mo iyan. Tapag nag-retire ka, itataw man gilayon ang sa imo, igwa pa ki interest. Savings mo na ito. Savings mo yan. Bukod doon, pag nag-retire ka, okay, pensionado ka, igwa ka pa ki every 2 weeks, tatawan ka pa ki an average of $1,200 every 2 weeks, $1,400 every 2 weeks. Discounted pa ang gabos mong brakalon. Padaba din na naman sa mga gurang. Tama, surub-sub na paano? Na, ikaw baga, dumang ka sa Australia. Yes. Pero igwa ka digdi 20% discount. Iyo. Oo. Bako? Yes, yes. Duman, yes. dahil man dumang piga ako ang sukard mo duman. Aday man barabad lamang. O kung ka mga, ano lagi, maagad ka Oo. Pero nakalan siya ako, Australian citizen. Nasupog ako. Napigibo ko mo na yan. Tanganing, I hate queues. Abo kong magpila-pila. Sa Australia, dahil mga pila-pila. Okay. Sabi mo, Kiso Saro, Yeah. na kung nagluluwas ka, Yes. dahil ka nagdadara kisintabo. Dae. Ta, unpipe duman, Yes. puro na sa na-card. Puro card, puro tap. Kaya dahil mga hold up duman natawan mo ako kikingintos. Dahil, marim, duman kita, ibaan mo ako, gusto mong pirak marina, maduman kita sa ATM. Masunod ka, tanga ka, igwa ki mga CCTV duman, Yeah. huli ka. Pero gabos duman, puro card, puro tap, McDonald's ka, restaurant ka, mabayad ka king ano, puro tap, puro card ang gamit mo, puro credit card gabos. Mas shopping ka ngayon. Ma-shopping ka, puro card yan. Kaya, makainaira ka kung nalito ako, kung nagpabigan ako, duman sa Kalesa, 200 pesos, 15 minutes sa Kalesa sa bigan. Kaya agad na subayad ko, titao ko sa card ko, Oh. garibagaw, natulala. Nga ko, anong problema mo? Ay, dahil pa man ngayaw. Tadayanin nga kami, udigdiw, okay. Reception kan internet. Bibayad ko talaga sa Kalesa sa 200 pesos. So, card ko. No, Nalibong ka man. Nalibong ako, natana ako. Dakulo na ako kilawag iyan. Dahil mo akong pag-intermission. Dahil niya ako pagilingon mo akong maraot. Oh. Ay, dahil man pa pala. Nagbulot ka man giraray. Nagbulnot man giraray. Dinagdagan pa nga ni ki turutip man ngaya. Maski dapat, dapat subinayad ko ba kung 200 sang gatos sana. Ang pang 200 da sa Kalesa, sarong oras na iyan, naglibot-libot. 15 minutes man sana ako. Para dumagaw sa Kalye Crisologo. Duman sana ako, nagbalik-balik so kabayo. But, I made a local happy. It's up to them, So, matibay. Maurag. Magayon ang bakasyon ko digdi. And to see you once again, it's a pleasure, priceless. And of course, Yeah. it's a pleasure man na Yes. makauron ta ka Correct. live. Correct. Tapos natapurakan ko nga si Mr. Henry Maceda. Tapos nahiling ko niya ako, bistado takas. Makulugon subot ko kang inapot niya kung sisay ka. Lingaw gayon. Lingaw niya ako, gurang na iniyo niya ako si Henry Maceda. Pero gwapo nun man pala siya sa personal. Tapaguna mo. Ang paguna ko, gariman sa niya siya tinaraka. Pero mistiso, buda, very, photogenic ining Henry Maceda na ini. Pero, yun na nga, dahil niya ako bistado. Ayan. Dahil niya bistado. Lingaw siya. So, lingaw niya, iningon yan, may pinailing ako sa yung mga retrato ko, tubaga, tulala, nagarinaong mga konsisay da ako. But I love that guy. I love you, Henry Maceda. It's really a pleasure to meeting you in flesh.
Ayan. Yes. Okay. Sa sunod kayang karawang ko na ang kalag mo. Okay. Jean, in as much as mo yata pang extend ini, but the time is running Sure. out. Yes, of course, yeah. Tapos na kita kayo sa tuyang programa. Mabalos. Mabalos It's a ka. pleasure again Yes. to have you Yes. in my program. Oh, the pleasure is all mine. Yeah. And thank you so much for loving me, Bicolandia. And I hope to be back here again in the next few months or years. So, Sure. after this, doon ka mabalik. I'll be back in Australia sometime in August. Depende sa mood ko. Pwede kong i-extend, pwedeng sa aga magbalik na ako. Yeah. Hello? Yeah. Kung noorin abuton naman ang payo ko kung saan naman ako Mapadpad? mapadpad o malampaw. Oh yeah. But I'm having so much fun in my birth town, in my birthplace. Kung saan ako inugbon, naugma ako ni Maray. What a term. Ano bang sala duman? Inugbon. Ano ko, Rig? I love it. Thank you so much. Aram nito mga tugang, ang mga terminology, so mga talagang, sabi nga na kayan, so mga kaitupa. Yes. Yan. Ararumunda ako magbikol. Yes. Pero, bako man ang maraot. No. Ano? No. Yan. No. May nga nita, kung saan ka inulpot, Inulpot, dahil pa nga na ako nagmumuda digdi tabawal, makasupog. Pero, takan Domingo, naglimugmug ako kay bindidadong tubig. May epekto, dahil ako nga nagmumuda. Okay. Thank you so much. Thank you for Okay. having me. Sige, salamat tabi. Mabalos. Mga tugang, si Mr. Eugene Romano Benitez. Pure na tagadigdi sa Legazpi. Ayan. Di nakalingaw na mag-uli digdi after almost 4 decades, 40 taon, mahigit naman ini sa Australia. Tapag ali kay ni digdi o sa Legazpi, pagkagraduar sa 50 years ago. elementary, Yes. nagdumana sa Manila, dumana sa pamilya. Then after katapos kang pag-eskwela, nagpasiririg na sa Australia. Yan. Pero at least may constant communication manggara kami. Maski matanga o maaga ang oras, bigla siya nang minaring ang telepono ko. Maapod, kumusta ka dyan? Eugene Benitez from Australia is calling. Okay. Salamat na Maritabi and mabalos kung sino pag-antabay. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan